Jupanakarus khitinakas purt'anipxi, jupanakarus katuqt'araktana, katuqt'añänakanki jilata Santiago Mamani Ramos, El Alto markatwa purt'ani, Santiago Mamani Ramos, jilata Santiago, jallalla hermano, kamisak, walik purt'aniwaytax maski jayp'ukipan. Jallalla hermano. Jilata Santiago, a ver, kunas wakisi aka wakichäwin arst'aña, amuyt'aña, hasta Tikina markaruch kunjampunis puente lurasxapuninit, janicha, ukanakax kunjamaskis, autoridades jupanak janikich kamsxapxaraki, jumaxay experto, experiencia, ukan juma utjta, a ver, quta taypirux kunjamasa columnas ukanakax machunistanxa ukax sayantaysnax sasin, a ver, jumanki jilata Santiago. A ver, hermano, ukaxa mä compromiso utjäna, pasawaxaraki casi pusi mar, ¿no? Pero como chhaqasawaxaraktanay puraparuy. Ukanakaxa sartayañkiñikispay. Pero ukaxa satanawa, mä jach'a alcalde utlut'asana sasina, ukatxa ukapi quta manqharu amuyatänxa, kunjams uka machunanak sayantañän sasinxa. Uka amuy utjän, ukatxa nanakak kiraqtapxakiraktani, purjawapxarakta. Chamantapxirikiñatxa, entonces uka proyectonakax sayt'ayatasphanay. Ni ukaxa, uka proyectonakax yaqha tuq markata ukaxa financiamiento taqaña, ni uka Bolivia markan qullqi tanto sikitixa. Entonces ukaxa centro turístico uchaxa Tikina markax. Entonces, yaqha tuq markanakat qullqi taqaña. Apaynipxaspaw. Yaqhipasaspaw jilata Santiago. A ver. Columna, uka machunis, uk sayantayapxata. Kawkhanxa sapxaspaw, kunjamasa ukax lurasispaxa. Pero aka Bolivia markan wali qhipaqtatarikitan jiwasaxa. Ay, ay, ay. A ver, Estados Unidos amuyam, a ver. Avionanak pistanaka ukan thuqunuqix, qutan, ¿no? Qutar, lamar qutaru. Entonces, kunjamsa jupanaka sayt'ayapxasti. Entonces, uka proyecto. Jiwasax jaqikirakichxasta, ¿no? Sí, pues, Japón, a ver, ukch'ataq puentenak apapxasti. Este puente miserable, pues, ni mä kilómetro kis Tikinana. Ukhan lurañ puedipkiti. Chax dirigentenakaxa sapa mara, aka 15 maraxa, presidenterukiraki alcatawapxaraki. Nanakar muq'iyapxitu, puente lurasini presidenten palt'anipunta sa. Niyay nayranak jalarasipxi. Pero jani kunapachas aliqas jumampix parlaskta, pero no hay proyecto, pues, a diseño final. Aliqax anchhit palt'ask kunsay, ukhamaki palt'appachax, ¿no? Ukhamaki ejecutivonakax p'axpantapxitu nanakarux, mistsur ejecutivonakax p'axpantapxitu. Wali suma dibujd'apxix, palt'apxit, jupanakan gestionap tukusawaxa, sarawaxapxi. Chay uka puente tuqit juma jisikt'askistaxa, yaqha estudio lurasiski de, nichax San Pablo, San Pedroxa, aka presidente mistsurixa prometiwaytix, Arce Catacora. Chax Silaya Kamakachi, ukharu yaqha estudio luraski, ukankapunin estudio. Chay ukxa presidente sänwa, Arce Catacorax, sinti qullqi jila mantaspa sin. Más bien San Pedro, San Pablo, juk'a jisk'aki distanciakiw, uka lurañän. Chax barqueros lancha, janiki munxarakit ukharu. Chax wasat kutasipxarakta, yaqha ajar kawkhan kanti, chay yaqha estudio lurasip, waldat qullqi ukar mantaski, hermanos. Waldat qullqi mantaski. Ni dirigentenakax jumakit qhipartatakipxarakta, no sé, taqpach aymara qhipartatkam jumakixtan, hermano Isaac. Jiwaskamakiwa uñch'ukisqachjamtan, barqueros sata jupanakaxa auto khurkatar apkatapxi, akatarus apkatanipxaraki, ukat. Puentexaspaxa, yast auto chiqaki, puente pasxaspa, ukat. Jupanaka desaventajado, jani jupanakataxa, jupanakatakix mä ingreso, kawksas qullqinixapxañän, jiwasax sasa amuyapxarakpacha, ukat jan munapkpachati. Ukata, hermano, porque trabajo apuqataxarakispax, porque nanakas amuyapxarakta, pero nanaka piensapxta, jisk'a autonak pasaspan sasin. Uka jach'a autonakaxa, entonces, uka como de costumbre, pasaskaspay barcasat. Chax lanchasat trabajaskaspay, uka amtawista Kamakachi Silaya. Uka yaqha chiqt'anki, Tikinarux como de costumbre, por eso, porque jaqi jilarakchixay, mirarakstanxay. Sí. Ukat walikiskaspa uka sapta. Claro, trabajo apaqatapxani, pero gobierno Arce Catacorax palthapi con los lancheros, barqueros, janiw yatisawaxiti, ukhamaraki ukxa, jani nanakan dirigente exigiwaxarakiti, ukhamaraki ukax mist'awax presidente. Chayaka yaqha presidente wali prepotente, ukhamakixaraki, janjamaki kuns ist'xapxitan, jay ukhamaki puente tuqitx, hermano Isaac. Waliki, waliki, yaqhampi arst'awayañän, a ver, ukhatsti, aparte de puente kunamp arxat'añasa wakis, jilanaka jichhaki purt'anxapxaraki. Sí, walkanax walkunch'ukxapxatu, ¿no? No, ni munapxataspa. Oh, a ver, entonces, kunanakampisa, a ver, jaqhat'awayañäni, amuyt'awayañäni, jilata Santiago. Na, decreto tay palt'añ munthu, uka decreto wali jan walt'añ apayanawaxi. Esa último decreto 5503, yaqha decretonakamp puntoki misawayi. Pasajenaka jilxatawaxi, ukat ni khiskiñatxa, nanakan dirigentenakaxa, taqpacha aymaranaka, quechuas, janjamaki ch'amanixtanti. Jani arsusxapxtanti, ukhamaraki pasjayxtanxa. Sarnaqapunt ukakanakanxa, mä hermanoxa, jumar cobratan pasaje, narus kuytani, ukat. Ya, 5 bolivianos, sapxitu, ya. De Tiquina La Paz, 30 bolivianos, ya. Cha qhanaw pasajeroxa, ajanupa qhanaw, ukaxa, mayj mult'ikipti, janiw paya munkiti, con toda su voluntad. Ukanxa, este, engañxi choferunakax, porque pasajerox consciente sinti jila apsxapxitu ukat. Ajanupa qhanaw yanasxi, una sint'askwa jaqinakatxa, entonces, uñakipt'apxaspan sistwa, Consejo Municipal, autoridades, lurapxañarakup mä estudio de transporte, jani lurapkit, sapa chiqanjama ukax, aka Alto La Pazan ukhamakiraki, pero Alto La Pazan mä regulapxiw, ¿no ve? Niw sintipinikarakiti, Ciudad de La Pazan regulapxiw. Ukatwa, nayaxa uka decreto parlt'añ munt, janiw walikit uka decreto, chaqa, hermanos, dirigentes, kunapachkamas jan sum saythapiñani, saythapiñani, uka decreto t'unasiñapay, o si no sum arreglokipañay. Chay kamsis q'aranaka, jupanakamp arreglo sarapchixa Central Obrera o Punchos Rojos, ¿no ve? Qhipaxatak uñch'ukipxi. Mayniki computación yatichxi. Entonces, jiwasas kunapachkamar jan preparasxañanist aymaras. Janiw wal preparataktan aymaranakax. Con este, educación q'ara, mal estamos. Yaqhakast educación utjañapa, ukhakipani jiwaspachaxa gobiernar, chaqa wali ichax político, p'aqp'akunakax chaqa akar jutasipki, jiwaspachapan apanaqasxañani, kunana parece que, pero ¿cuál es su filosofía? No tienen, janiw qillqatjamäkit, juman qillqatjamäkit, aliq lakampiki parlapxi. Jay ukat arxat'añ munta, entonces, sartasxañasaw aymaranakax sum saythapiñasaw, janiw llunk'uñasäkiti, llunk'utan chaqa. Ukat chaqa ley antibloqueo. Chax niyaw uk lurapxixa q'aranakasax, ¿no? Q'aritanakasax, jiwasan q'aranakasax chaxa. Niya antibloqueo, ley antibloqueo lurapxixa. Chax kamachapxanis. Aka decreto 5503, mä miércoles aruma ukxa apst'away presidente, ¿no ve? Entonces, nax 16 de julio sarawaytxa feriado. Entonces, taqikuna karuxatana, ukat kamachxarikistasa, nin istxta uka aruma istxta información. Ukat gasolina irxatawayxa 100% kun parlapxi, kuna. Ukat ya utar kuta, utar kutasaxa, Cejaru sarta autopista, ukan bloqueañ qalltapxta. Ya, janiw wakiskirikitsa. Ukharutapxañapan dirigentes, grandes capos de 20 provincias, central, jani, cha kamsapxis, lunes, gran marcha desde Multifunción Ciudad de La Paz, ukhamiki qhipartayxapxi, jan wali amuyunakixapxiw, dirigentes provinciales, ejecutivos nacionales, ejecutivos departamental. Yo observo, hermanos. Cha uka decretoxa, mistxarkini antes de carnavales. Jiwasa akan, alcoholnak umantasiskañäna, decreto mistxan, cha, tiempo pasaxaparkini, entonces vigentexarkini. Cha uka ley antibloqueo, ukampiki jiwasan armasaxa, janiw utjkiti. Nay como de provincia Manco Kapac jutxa, bloqueompikipuni ukanak sikxatapxta. Alcaldenakas celdanakar sit'antata, dirigentenakas jawq'ata, ukhamakipuni jikxatapxta. Jan bloqueompixa janiw nanakar jikxatapxta, kun provincia Manco Kapacan. Waliki, waliki, este, jilata Santiago, aka, uka autoridadanakaxa, janiti mä, kamisas Nilton Condoricsixa, no son servidores del pueblo. Ya, a ver, yaqhapachan parlt'askañän, khaylanaka wali uñch'ukisintxaraki, jupanaka uñch'ukisinxapxi. ¿No? A ver, jaqhat'awayam tukt'añtak. Nilton, senador Nilton Condori. Condori. Ukasapaki jaqixchi, ukasapaki pantalonanixchi. Jani organizaciones sociales jupanakar apoyt'apxiti. Ni pachpa diputadonakas, aymaranak, ¿no? Aymar diputadonakasa contra churt'ix. Jichhaxa organizaciones sociales de nueve departamentos. Jupanaka jutapxañapan, jupanaka thaqhapxañapan al Nilton Condori. Jichhax jupa saraskanix, arumante Santa Cruz. Qullqipampi, ¿no? Qullqipampi. Pero sapapakit luchpachani. Jupatak, sapapatakitix luchanixtax ya. Ukhama amuyxtna ya. Taqitakixa luchix, taqixa wawanistax, taq wawanistan. Taq wawanaka aka q'aranaka q'al q'ipsuwaxan qullqinak, jupanaka Estados Unidos, Francia, España kunakar sarxap. Jan qullqinak akan jaytjawaxitu. Chay juman wawam khaw jovenan waynan wawanakapasti, kuns aljasin, kuns manq'asinix, ukhanki amrun, hermano, ukhampi tukt'ay, hermano. Waliki, jilata Santiago, aqharunakan purt'anirikit, khaylanaka chiqasaskay, jupanaka wal uñch'ukisinxaraki. Wal mapatasinipxi, ¿no? Juparu jach parlayxix sapsininas. A ver, jilata Santiago, walik, walik, jikisiñkam. Walik, jikisiñkam.